Nāna fuendi de no Jesús uri jamo kakare sa Diego. Iemo na fariseo wa Jesús ano Diego. Bimu fuendi de no nakamare waido ta fema kiriguite. Afemo na Jesús bie ono tate fue yote. Omo mana da mwe siendiga owe ha mana da feire de afena ruire henoite. Afe mwe mo fuebi de 99 oveja fuya no afe da feira itena. Afe me feira ite me bayano kaimare y efekabe mo buta no hofomo uite. Hofomo duku jeno yauna dauite. Ha feira ite oveja kwe baigasa. Mai kwe diga kaimare omu iri. Afe dahe isui da fueni di fue ie komeku ifue. Meidori monamo itu no hamano mo kaimare iobidiau. Darugo 10 diga ukube tuni ite. Afe mona datuni bauide. Afe henoje na mechera unede. Afe jesiko hovo erora fode. Afe tuni ie baija mona ie onoiga ngotei. Dano mo gurita no daude. Hae nune bauide ukube tuni hakwe baigada. Maikwe diga kaimare omu iri. Afe di fueni de me ie komeku ifue meidori hudinya mo abu imaku ere kaimare iobidiau. Da kome mena hitorede. Afe ia mona ira me ie mona daude. Ofe kanje mona kwemo duide dubene mo kwemo ine. Afe ia jino mo ie mo iteranu ie jino mo fekade. Ira me ie ogaranu fekano afe uba ukube jino ta huka huage ene mo haide. Afe mona afe me ere fueni ijafue mo haijano. Nana ie jino ga ukube tauno mo dotahide. Ie mo ye uiga ukube fuite. Aferu ye dafe me ere hubiruite. Ie mona afe nori itume mo tauhu na henuaide. Ie mona afe ene ime ie toika merone unyo jena orede. Afe me ere hubie meunia mona. Merone ekaina mona guikade. Ia de nuno bu ie ekanyena. Afe mona afe no mo dama komeku fakade. Kwe moho mo aijo nyue ekaka tauhu taka no heiri jamona fuebide. Kwene bubeno mo hubieri tuitukwe. Meine kwe mo ijano mo haitukwe. Duku jena yena dauitukwe. Mo omo fueni de fue funodukwe. Dahe iti hudinya mui fueni de fue funodukwe. Kwena kwe hito dauñeituoda. Fia o tauhu takamena maikwe mameri. Dai ye komeku faka mei yodo ye modune haide. Afe me na huka ite mo ye mo ye na kyode. Kyoja no afe me ri kaide. Ye mo na mo ye hito dune aiduka na haide. Duku ye no ye hito ure kaimare junote. Mo hudinya mui mo fueni de funodukwe. Dai di omo funodukwe. Kwena kwe hito dauñe itosa. Me huau afe me mo ye okui feire igamakuna daude. Mairaire hamano mo nyue kuiro henoda aturi afe me hutajesa. Da isi ebire de onoka ikuibo hutari. Da jesika ye eiba iko at hutari. Afe daru do fare de hurare to fata aturi. Afe ruta ka uraisi jesa. Me bie ko hito tuje ito ido mona meine kadesa. كذابني هيامت ريحي يا أباد هيامت. Afe mona kaimare uraisi tiau. Bie jesika ya mananora mo hino hakaba mo ite. Afe mona bite mo hoho auno mo duku de mo uraisi jaruanu kakaina. Ye hiro hoho mo da tahu taka mo uaido ta hukanote. Ye wei ote oama nyue urani no duku nari uraisi ja. Ya maruikide rafue mo hañede. Afe jesike ye mona daude. Ono de osa diga fumona o diga nyue tahu furedukwe. Haka o uaina oni kai me ia de haka nuno da duera cabrito kwe mo fekanye duo. Kwe na bañuri kwe uraisi jena. Me ia de biribie o uku bedota de me bija mo afe me ie na fare de hurare to fatata tuo. Hira ie mo afe me daude. Kwe hito o haka kwe diga ipure duo. Kwe mo ite ranu nana omo duidera. Me ia de biera fuena ke funu nyue haikne hoide. Kaimare ke ijena. Me oama tuje isoide mona meinek bitesa. Daito hanune feira ite baitukaita.